Nyo nak geliang-geliang doh. Gambar deh, kayak dia mundur aja enggak lah. Tokok kan bilang tu kuaik nan bebek kan. Bayangnyo kan biang beko, nak agiah lai. Kan biang lah. Ah, caliak. Tapi kan biang. Bintang ambiang kan artinyo. Kan dah tu, iyo, kalua. Solah. Kadang tu lagi, bang, apa dua?